Salup sia kami Perhaladoni Huriata HKBP Yogyakarta Pasaton di Hamuna Damang Dainang ha angginang pinaribot selamat hari Minggu ma di hita saluhuna tarlumobima di punguan ina Kurina Sola Gracia HKBP Rawamangun. Kami Pasaton selamat datang di HKBP Yogyakarta. Jala sahat tapi nami saluna tuhamuna selamat mengikuti ibadah horas madhita saluna. Tapada di maruhadok pikirata jumulo mahita martang yang nahohom di bagasan rohata. Tapuji Tuhata mari tehede sian buke de nomor 550 sia ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni depata ama
Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni ton di parbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori, manguludo binahen ni parsi hohoton na marhapor seaon. Alay yang go dihalak na parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami asa unang madele hami, ujuro hapoguson tu hami. Jala asa unang magopo hubayan hami sileon lehonon muna dinggani, ujuro pasupasum tu hami. Ramo ti hami, asa unang marpos niro hami tu arta na dihasianganon. Lehon di hami haporsyaon, asa dohot ami parjabar di siteanon ni akka na porsea. Diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukede nomor 400 siapuluh ayat sada saat rodi ayat 2. Tangi ho kamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima na dibuat sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon muguar ni debata yang go soture dalanna. Ayho na uhumna do sogot akan namar sineang di guarna. Dia do lapatani Oddo. Ikot di habiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi marhite-hite guarni di bata. Ay di natar sosak dohot di tangiang do, dohot di puji-pujian do si dohonon guarni debata ima patikna atong rak mengidogogo mahita tu debata lao mangulahon patikna ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon nahobar tu patikmi amin marede mahita.
Durian itu hatta, tato potima dosatta tu debata nagodangi, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangulon ro tujulom di habangsa habadiomi. Manopo ti jala manganggukon dosa nami. Mas sejut warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pambahanan nami narwai. Dang huaholongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Di baheni, tamado rimason mujala umon muhami, tuhamatean seliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasini roham, nagodangi mangirusian nasa roha nami, hasesan ni dosa nami saluhuna. Sayurupi mahami paubahon roha nami, alani Tuhan Yesus Kristus anak aholongan ni roham. Say pangulu hami dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, say asi maroham di hami halak na dangulon. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Molotung adong manang isin na mardosa, adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta. Alain dada holan taringot tu dosatta. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Maredehita. Nungasay dosa kini
hatani debata nagabi epistel di parmingguatta sadarion. Imana tersurat sian 2 Korintus 4 mamuka may sian ayat 10 tolu sahat rodi biddu 5 ayat sada. Mar soring-soring mahita majahasa. Di ayat naparpudi rak manok kita majaha. Alai tong doto di haporsiaoni di bagasan hami. Kobar tu natar surati. Naporsia doau umbahen na huatahon. Hami pe naporsia do umbahen na dohot hami maka tahun. Alai saluhut nai alani hamudo asa asini rohai ma asa asi rohai nalam tugaddana dibahen natorop makorhon hamulateon na sumurung bahen nasangapon ni debata. Ai haporsuon nami namartiki jalana neang porsanon. Ido patupahon dihami hasangapon na sumurung. Na lumobi hamuliaon na nasa leling-leling na. Ay oddo huboto hami dinatanggal bagas perlape-lapean nasian tanoon adong madi hami inganan nasiat debata bagas naso pinauli ni tangan namian saleling-leling na di banua gijangi. Amin. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Mari dehita. Tahati dakon mahata haporseon tai songon nahina tidakon ni dongata sa haporseon di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pergugo naso hatudusan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinibon si Maria na gabe-gabean sianto di parbadia ado orang so habubuhan ido tuhatta na tumau na bernit
di pangumuman ni silatus. Namate tarpaja lo ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banotoru dung ditanom. Na mula mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul siamun de bata Jahoba. Amanai pargogo na sohatudusani. Sisima ibana pay mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditondi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria atau pan Kristen akka nabadia. Dohok dihasayan dosa. Dohok dihatai namandok. Mulak mangulu dosogot daging nihalak naung mate. Dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema lagu pujian sian Korina Sola Gracia HKBP Rawamangun.
tabegema titing ni huriata. Salam. Hamuna dongan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus adorang sojinahahon odolan ititing di huriata di hari mingguon atas guarni parhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta perjuluma pasahat hami hata horas-horas tuhita saluhutna dohotu akadongan naod dope rak marsaor di parmungguon HKBP Yogyakarta sadarion. Pasahat hami ma tabe di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus horas ma dihita saluhutna. Udut tusi tabe gema odolan titing ni huriata sadarion tersurat di Hata Indonesia Jalabui Tajaha di papan pengumuman ni huriata manang marhite sop kopi titing di WA grup wilayah maupun kategorial. Yang pertama, nama, arti dan topik Minggu 9 Juni 2024. Nama minggu kedua Dung Trinitatis. Topik Tuhan menguatkan hambanya atau dipargugui Jehovah do naposona. Yang kedua, pelayan ibadah minggu kedua Dung Trinitatis tanggal 9 Juni 2024 pukul 9 khotbah disampaikan namang pendeta Ucok Sasuit, liturgis disampaikan amang Situa Hair Tambunan, warta disampaikan amang Situa Eluman Raja. Yang ketiga, pertanyaan wilayah minggu ini. Pada hari Selasa 11 Juni 2024 masuk pukul 18 di rumah keluarga Nyonya S. Hutapea Boru Hutahayan. Alamat Jalan Tinalan KG 2 500C Yogyakarta masuk dalam wilayah selatan. Yang selanjutnya pada hari Rabu 12 Juni 2024 masuk pukul 18 di rumah keluarga Salo Situa IA Sinambila Inang PYP Boru Lumban Turuan. Alamat Jalan Damai Indah nomor 111 Sindoharjo Sleman masuk dalam wilayah utara. Yang selanjutnya pada hari Rabu 12 Juni 2024 masuk pukul 18 di rumah keluarga Amang P. Nainggolan Boru Simanjuntak. Alamat Perumahan Geria Kartika nomor 2B Belendengan Tegal Tirto Berbah Sleman masuk dalam wilayah timur. Selanjutnya pada hari Sabtu 15 Juni 2024 masuk pukul 19 di rumah Amang Situa TSM Sinurat Inang HSRH Boru Sitio dilaksanakan di ruang sekretariat masuk dalam wilayah barat. Yang keempat, warga jemaat pindah. Mulai hari ini Minggu 9 Juni 2024 keluarga Situa Kasa Mosir dan Inang NR Marpaung telah pindah jemaat ke HKBP Sitorang Jaya, Resort Ebenezer Parparean, Distrik 4, Toba,
dari wilayah pelayanan wilayah selatan, Perhalado mengucapkan selamat jalan, Tuhan memberkati. Yang kelima, penghiburan diakonal. Pada hari Rabu 12 Juni 2024 pukul 19 WIB, gereja kita akan melaksanakan ibadah penghiburan diakonal bagi keluarga AC Siregar Inang FM Borumanik. Alamat Gamol Balai Catur Gamping Sleman, wilayah Barat. Warga jemaat bersama wilayah terkait diundang untuk mengikuti ibadah penghiburan diakonal tersebut. Yang keenam, pelayanan sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu 16 Juni 2024, dalam ibadah pukul 9 WIB, gereja kita akan melaksanakan sakramen baptisan kudus. Untuk katekisasi baptis akan dilaksanakan Jumat 14 Juni 2024 pukul 16 WIB. Tuhan memberkati. Yang ketujuh, persembahan amplop khusus untuk penataan taman komplek gereja HKBP Yogyakarta dalam rangka jubileum sending 125 tahun. Pada hari ini Minggu 9 Juni 2024 di semua ibadah kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop khusus untuk penataan taman komplek gereja HKBP Yogyakarta. Tuhan memberkati. Yang selanjutnya, kegiatan seksi remaja dan Ina Priskila. Pada hari ini Minggu 9 Juni 2024, seksi remaja akan mensosialisasikan program kerja kepada orang tua remaja setelah ibadah pukul 9 WIB. Selanjutnya seksi Ina Priskila setelah pembacaan warta jemaat akan ditayangkan video sosialisasi kegiatan Ina Priskila. Yang kesembilan, persekutuan doa oikumene Hana. Pada hari Senin 10 Juni 2024 pukul 15.30 WIB akan dilaksanakan persekutuan doa oikumene Hana di GKJ Wonocatur. Alamat Jalan Cendrawasih nomor 486 Wonocatur Banguntapan, Karangbendo. Anggota seksi Parupuan diundang menghadiri acara tersebut. Yang ke-10, PA Inahana Gereja HKBP Yogyakarta pada hari Selasa 11 Juni 2024 pukul 16 WIB akan diadakan PA Inahana bertempat di Gereja HKBP Yogyakarta. Mohon kepada seluruh anggota Inahana untuk dapat menghadiri acara tersebut. Yang 11, pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Dibuka pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Bagi jemaat yang ingin mendaftar dapat menghubungi kantor sekretariat pada jam kerja dengan membawa fotokopi surat baptis, surat keterangan dari gereja asal bagi atau bukan anggota jemaat HKBP Yogyakarta. Yang ke-12, kunjungan gerejawi maupun tamu huria. Pada hari Minggu 16 Juni 2024 gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari pertama, seksi AMA HKBP Petojo, Resort Petojo, ibadah pukul 6.30 WIB. Yang kedua, paduan suara WIB 11 HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin, ibadah pukul 9 WIB. Yang ketiga, NHKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap, ibadah pukul 9 WIB. Tuhan memberkati. Yang ke-13, Totok Ripe dan donasi pembangunan. Yang ke-14, warta panitia pembangunan bisa dibaca dan disimak lebih lengkapnya di papan pengumuman. Yang ke-15, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja dan tim musik dan ibadah. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan atau tim musik ibadah dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati. Yang ke-16, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Perhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran
dan pernikahan dari tanggal 9 Juni 2024 sampai dengan 15 Juni 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Ratapan 3 di Ratapan 3 ayat 22 dan ayat 23. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan-Mu. Yang ke-17, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah maupun masa pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Pokok-pokok doa syafaat yang ke-19, kebersihan dan fasilitas umum, bisa kita baca di papan pengumuman. Yang ke-20, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini, Minggu 9 Juni 2024, yaitu dari keluarga Nyonya Situa Insinyur DGB Sidabutar Inang Dr. Anda DL Burutapu Bolon. Tuhan memberkati. Selanjutnya kita akan melihat video dari Ina Priscilla. Sebagai rasa syukur ulang tahun Priscilla yang ke-12, kami mengundang kaum ibu untuk mengikuti ibadah syukur pada hari Sabtu, tanggal 22 Juni tahun 2024, pukul 10 di Puri Mataram. Sampai jumpa. Songonima titing dihita sadarion, salam.
Maredehita sian bukede nomor 500 sada, ayat sada sahat rodi ayat 2. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita kama kainang ruasni HKBP Yogyakarta. Songoninang tamuenami tameni huriata sian ina sola gracia HKBP Rawamangun. Gabi huingot do 10 Mei 2010 sekitar 10 opat tahun asalpu di sido hami HKBP Rawamangun manjalo tohonan hapa di tahun. Ba itu teh. Nakuboto di sido hama kainang tiki. Itu teh. Berarti takas tetada hamu hami kan? Tiki jamani opui porus padita Dr. Bonar Rapitupulu. Hamo kadongan sahuria tabukama jamita di parminggu sadarion sada Samuel bidupa waluhon ayat 4 sahatu ayat 10 sada. Sada Samuel biduelu ayat 4 tu 10 sada. Songron ma didok hatani Tuhan. Alani imar luhut manasida akasituan Israel manopot si Samuel turama. Akanina nasida matu ibana idama. Nunga sarimatu anggoho jala aka anakmu dang dihut-ihut nasida akadalanmu. Oppe pappe madihami sadaraja asa ibana mangguhum hami. Suang songon saluhut bangso parbegu. Alai sogo nirohan si Samuel do hata nadok nasidai selehon di hami raja sada asa ibana manguhum hami. Jadi martangiang masih Samuel tu Jehovah. Dungi ni na Jehovah ma tu si Samuel. Tangihon ma suara ni bangsoi di saluhut nadok nasidai tu ho. Aida da ho audo nabi nolokon nasida disih asau nang beau raja nasida sumantu saluhut pembahenan akan nabi nasida olatni ari uju au manogiho nasida ruar sian Mesir rasi rasa sadarion sadita diko nasida au asa mengoloi akade batasi leban suang songoni dibahe nasida nang tuho ope tangihon masora nasidai asal takas di hati dakon jala di pasingotoko tu nasida uhum ni raja na gumonggom nasida sugut
Dugi di patol hasi Samuel masudi hatani Jehovah tu bangsoi akka namangido raja sian ibana jala di dokma. Odo uhum si ingoton tu raja na gumonggom hamu sugut. Buaton na do akka anakmu jala bahenon na mangiring-iring huretana dohot hodana. Asa marlojong na sida di joloni huretana. Ima sahat ni turpuk. Akadongan sahuria molohusukus sonari tuhita. Ahado reaksimu, reaksita. Molo ditulak halak kita. Apa kira-kira reaksi saudara kalau ditolak orang, ditolak perusahaan ketika melamar pekerjaan, ditulak sian tonga-tongan di masyarakat, manang di tonga-tongan ya persauran, ditulak kalak kita, manang alani ahape. Aha mahira-hira reaksimu, manang pakilalaanmu, menghadapi penolakan ni halak. Sedih, kecewa, merasa tidak berharga, merasa disingkirkan, merasa tidak dipedulikan. Songonima pakilalane si Samuel diturupokon hamba kadongan. Si Samuel sahalak panguhum, hakim. Dia kecewa, dia merasa sedih, dia merasa tidak dihargai, dia merasa dibuang. Allah ditulak halak Israel nasida, jaladang di jalo aka bangsoi, dua anak nagabe panguhum, pangganti si Samuel ima melota bereng di ayat tadi kijangi si Abia dohot si Joel. Ale tabereng ma, ahado reaksi ni si Samuel, dung di jalo ibana penolakan sian bangsa Israel. Jala sianon mahita marsiajar akadongan, marsiajar hita molo ditulak halak kita, songon dia mahita asa gabe si Samuel, gabe margogo ibana mengadopi penolakani. Tabereng ma, dung ditulak halak Israel si Samuel. Roma ibana tu debata marhite tangiang. Dia lualuhon masude, di Papua masude itu debata marhite tangiang na. Bolo disadatiki ditolak halak kamu amang akarinang. Manang ditolak bisnismu, parkerejoanmu. Manang dia petutu lamaran pekerjaan kaya na kota, dang dijalo. Manang lahu mengelui akka perguruan tinggi, dang dijalo. Reaksi parjolo tatiru masongo si Samuel. Martangi yang ibana dia lualuhon di pasahat masude holsona kekecewaan ni ibana holan tu dibata di Papua ma. Silahkan bereaksi yang sedih tetapi jangan terlalu negatif. Karena percuma saja kalau kita bereaksi negatif terhadap penolakan orang, itu merugikan diri sendiri dan tidak ada jalan keluar. Belajar dari penolakan, setelah belajar dari penolakan berdoa, maka kita akan bangkit lagi. Kenapa? Karena Tuhan pun juga pernah ditolak toh. Tiki marjamita Tuhan Yesus di sinagogi di Nazaret, huta hagodanganna di Papua ma. Dungi sahat maturpukon, gonop ma, di Papua ma ibana ma Mesias, dang di jaloka halak Yahudi, diusir ma Yesus di huta hagodanganna di Nazaret. Jadi Yesus Tuhan kita pernah merasakan dan pernah mengalami sakitnya ditolak. Sama seperti kita yang pernah ditolak, oleh karena itu sampaikan semua kepada Tuhan dalam doamu. Pasat sudah di bagasan tangyangmu tu dibata. Dungi bere kita ma, move on ma di bagasan Tuhani. Unang larut di dalam penolakan tetapi bergerak maju. Karena kalau saudara larut dalam penolakan ini merugikan diri sendiri, maju, move on, bergerak bersama Tuhan. Di sima berengot tama
tangani debata marmunu-mudu parngoluata. Imana parjolo tarengotu penolakan. Ima reaksi si Samuel. Nuaing ahama reaksi ni debata. Dung dipabua si Samuel. Arop rohani si Samuel muruk debata. Dung dipabua. Alai ahama didok debata. Berengot tama di ayat na papituhon tangihon ma oloi ma tarsonggot ma si Samuel huripu do muruk di bata, huripu do kecewa di bata, alai Tuhani madok lehon ma, gak apa-apa, berikanlah raja seperti permintaan mereka itu. Dungi adong ma sada boy mata garis bawah yang makadongan. Samuel dakko nabi noloko nasida audo. Diboto debata do hamo kadongan. Dibolokon bang soido debata. Allah tahu bahwasannya umatnya telah menolak Tuhan. Sebenarnya perasaan Tuhan itu sudah hancur. Tetapi begitu besar kasih Allah terhadap dunia ini, kehancuran hati Allah itu disingkirkan. Lebih ditonjolkan kasih Tuhan, lebih ditonjolkan cinta Tuhan kepada umatnya. Allah tidak mau berlarut-larut di dalam kekecewaannya, di dalam kehancuran hatinya karena dia sudah ditolak oleh umatnya. Onma holong ni debata tu akka naposona, akka iana konna, Tuhani madok, tangihon ma Samuel, oloi ma, lehon ma raja di nasida. Ale ingot, dari kita manaking, molo dipangido nasida raja, ingot. Adong do konsekuensina, adong do non akibatna, adong do efekna, molo di jalon nasida sadaraja. Berengot tamahamo kadongan diturpukon, boy do disadatiki, duluy di bata pangiduanmu, hobar tulo moni roham. Boy do disadatiki, dulu di batas sude akka pangiduan mua kainang kamang sude hobar tulo mo di rohamu ale bereng ma molo diolo di bata tangyangmu dugi mardalak ko di bagasan pangoluan di tangyangmu di daiho parbue ni tangyangmu hobar tulo mo ni roham adong anon disadatiki nasoboy pasona kon roham ala nitangyangmu hasabapon ma halatcon ma unang dok buasa gabi songonon. Oh Tuhan buasa gabi songonon nahujalo ingot ma ala nitangyang mido ala ni pangiduan mudo nang pedi paluas de batai tangyangmu molo dibereko anon di ujungna seperti yang tidak saudara harapkan, halacon ma. Syukurilah tahun ma. Unang dok, naso parduli do di bata di bagasan parngolua kudang boy songoni. Tanggung jawab apa yang sudah saudara minta kepada Tuhan, karena ada sewaktu-waktu Tuhan mengizinkan, Tuhan mengiyakan apa yang saudara minta. Oleh karena itu ketika kita berdoa kepada Tuhan, kita pikirkan dulu, permintaan saya ini apakah sesuai dengan kehendak Tuhan atau kehendak saya? Kalau sesuai dengan kehendak saya, Tuhan izinkan itu dalam perjalanan hidup tidak sesuai dengan keinginanmu, jangan salahkan Tuhan. Karena apa? Ala dung dibereng bangsoi atong dilihon masih Saul gabe raja, panggonggom ni hala Israel na parjolo dibereng ma songono do HP molo adong panggonggom dihita
adong raja di hita, diperbudak ma akabang sota, adong matutup pajak, gabe sewenang menang marajai tu hita. Ujungna di zaman si Salomo, tarbola doa ma harajaun Israel. Jadi ternyata ketika kita memaksakan sesuatu kehendak kepada Tuhan, ujungnya enggak baik. Siapapun kita, kalau kita paksakan kehendak kepada Tuhan, ujungnya tidak akan baik. Alani hamu kadongan di boto debatado dia narikot di hamu. Hobar tu kebutuhanmu. Di boto dia do dia nadudumenggan di hamu. Hobar tu lomoni rohana. Setiap saudara meminta, kalau itu diiyakan Tuhan, ingat, pasti ada konsekuensi yang harus saudara jalani. Jangan bersungut-sungut, syukurilah, jalanilah, karena itu permintaan saudara. Tetapi kalau saudara mau mendengar firman Tuhan, hobartu lo menirohama Tuhan asaut, unang lo menirohaku, bere kita mah sasik tongna, adong do sakap di debata, naing patu pahon raja di Israel, alai diturpukon sasik unadang tikina dope. Belum waktunya sebenarnya mereka mempunyai raja, belum. Mereka belum siap di situ. Mental mereka belum siap. Alani jugul dohana saida do. Jugul bangsoi magido raja atong dipalos di batamai. Diizinkan Tuhan. Ima napa duahon taringot tu na mangido si pangidoata tu di bata. Dungi bere kita mah. Di boto debatado HP, di boto debatado HP akadongan, ahado sasik tongna maksud nasida mengido sada raja. Dang olo benasida debata gabe rajana. Ala tiki zaman si Samuel, raja ima debata, ima sistem teokrasi, teos dan krasi. Teos itu Allah, bahasa Yunani. Krasi itu pemerintahan. Jadi kalau teokrasi, yang menjadi raja ialah Allah. Ketika mereka meminta raja, raja yang bisa dilihat, karena mereka tidak mengenal, tidak mau raja yang tidak bisa dilihat, ima sistem teokrasi nakingan, mereka sebenarnya memang tidak mau menyembah Tuhan, mengakui Allah itu sebagai raja mereka. Dan lihatlah alasannya. Allah sudai akabangso na di tanah Kanaan dungadong be raja. Semua itu lihat Samuel, sudah punya raja. Kok kami belum? Semua hata heberna kol. Semua. Artinya sudah ada tren toh Samuel, sudah zaman sekarang, sudah tren. Itu bangsa-bangsa punya raja. Kenapa kami gak ada raja yang kelihatan? Kami minta raja dong. Tuhan tahu. Sasik tongna, naso olo dan nasida debata gabe raja. Diboto debata rohani jolma. Alasan ni akabangsui Samuel nunga matua akayana konna na korupsi. Hima holan alasan berpolitik membohongi si Samuel. Di boto debatado rohat takamang akainang. Jala di boto debatado nueng isi hita na konsentrasi di jamita, isi hita na mamereng HP, isi hita na agak mengodok-odok. Ala mungkin begadang na bodari ate. Di boto debata do nak kamu akan nadi sopo godang. Diberi kami do televisi disipat di tamar jamita manangdang. Nang pedak ku bere kamu. Di palos debata amai. Hamu kadongan sahuria na mangihut poin patoluhon ima songon dia ma asa kanatoras udok majo
unang gagal. Laho paradeon akayanakon na gabe anak na hasea di jolo ni natua-tuana dohot na berguna tu negara dohot tu gereja. Dakolan si Samuel nagagal laho mendidik ianakon Imam Eli pe songonido gagal dang songon na tua-tua na haporsion na alani songon dia manuaing ruas ni HKBP Yogyakarta dohot ruas tamu nuaing sian HKBP Rawamangun mempersiapkan anak-anak zaman sekarang untuk bisa menjadi pemimpin. Di Yogyakarta kamang kainang HKBP Yogyakarta nga terbentuk be naso ditikting dope anon ma ditikting jebolo molo nga sorang anon goar perkumpulan kaula muda yang di mana anggotanya ialah anak-anak yang terdaftar orang tuanya dari gereja ini. Dan selama ini ternyata itu dirindukan. Ngasai maos di Paboa tua kayana kota asa masuk matututu naposo bulung. Alai mungkin ada satu keengganan tuhi dibain mamuse perkumpulan pemuda-pemudi yang notabene orang tuanya dari HKBP Yogyakarta. Bohama noeng respon muakamang kainang hamuna terdaftar di ruason menurut kainakonmu asaro tu perguruan genup hari Sabtu pukul 6 sore di gerejaon. Allah nasida do aka pemuda-pemudi do najolo ridok naposo bulung bunga-bunga huria itu najolo. Ale nuaing pemuda-pemudi tonggak gereja. Asagabe penerus di gereja HKBP Yogyakartaon. Atong suruh hamuma. Suruh hamuma ka anakon muna kamang kainang. Naung salpu sian marguru malua. Asarame nasida. Isi na solo dohot tu naposo bulung. Roma tu perkumpulan pemuda-pemudi. Molo guarna anonma. Sarupa do songok kita halak batak. Molo sorang siucok di ben guarna. Di ben masada pesta dangi. Jadi lagi diririt manuang guarni. Pemuda-pemudi HKBP Yogyakartaon. Lagi ditanya kopadita. Ahma hira-hira na cocok tu si. Anon peditikting resmi di gereja. Ale suruh hamuma. 21 menit. Ubayan no stopwatch nih. Asa boya dong timer waktu kan. Aik behado parwa mangun tiket nano jam sada dang binoto dangi. Mar kereta api. Dalam satu PA, ini ilustrasi ya, jangan tanya gereja mana nih. Bukan Rawamangun, bukan Yogyakarta. Dalam satu PA, pendeta bertanya kepada pemuda-pemudi. Pertanyaannya begini, siapa yang merubuhkan tembok Jericho? Semuanya bingung. Siapa pula ini? Siapa? Nggak tahu siapa. Karena anak-anaknya bingung, pendetanya juga bingung. Nagagal doa naeng mengajar ya ka naposo bulungon, dang diboto ise na marupakkon badabuhon tembok Jericho. Aduh naeng nasalan naeng. Tegang situasi. Dungi disuruh Mas Dongjong sada naposo bulung. Samuel, diri dulu. Setabi ate blodong gorasi Samuel ate. Berdiri mayo jongjong maibana. Siapa yang merobohkan tembok Jericho? Siapa? Jawab. Bukan saya, Amang. Nggak salah be. Tapi hudul. Marsogot na di Jopadita masude majelis gereja. Iko marapoton. Harus tembok Jericho pedang diboto isi madabuhon. Di Jo masude koinonia marturia diakonia. Bahkan majelis matutu di parseremonan.
Aibadah kamang kainang. Wajari do kaina kota. Usukku do. Siapa yang merobohkan tembok Jericho? Dang adong nabi doto. Dang diboto ise. Hohom masude. Aka majelis gereja, aka parhalado hohom. Hohom. Au gabe heran do. Heran ina paditai ma. Dungi jongjong masada parhalado. Kebetulan panitia pembangunan. Aimada hamang pandita nami unang pola dilului isena merobohkan tembok Jericho. Molo hohom peyak ka yana kota mungkin na jujur doi. Atau songonon mang pandita nami tarancang mamuse anggaran. Tabangun ma tembok Jericho. Dang nyambung dangi. Yanak ko na dang nyambung, among na pedang nyambung. HP tembok Jericho di dia do di Padan Narobi. Nah diripu do tembok Jericho di sebelah gereja na kan. Ima rikot na hamu akadongan adong pendalaman Alkitab di PA remaja PA Naposobulung. Asa disima diajari kita bukan mempersiapkan pemimpin. Kita bukan mau memilih seorang pemimpin, bukan. Tapi kita mempersiapkan pemimpin masa depan. Aso nang gagal akan natoras noengon songon si Samuel diturpukon. Asa kan natoras parade udah kayak nakonna gebe pemimpin-pemimpin di tonga-tonga nih negara. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema dihot oleh Tuhan ala nungasaha turpuk di hami. Asabo itu tuh hami margugu songon si Samuel di pasahat sude holsoni rohana dia laluhon nang peditulak kalak Israeli bana alay boydo rade si Samuel manang yoko songoni mahami molo pe disadatiki adong penolakan nahu alami hami, nahu wadopi hami, di parngolo nami, manang dia pitutu. Rade mahami tutu, parjolo, pasahaton sude, akahol soni rohanami holatuho. Ikon move on, ikut terus do hami bergerak, dang boy hami gabe larut di dalam kekecewaan. Disodo hami akar ruasmu HKP Yogyakarta ama ina remaja na Posobulung akalansia rap dohot akatamuy nami punguan ina sola gracia sen HKP Romangun dohot ruas partisipan narap maraminggu manangyon hatam mamuji-muji guarmu. Pasu-pasu sudia kapar kerejoan nami Tuhan. Manang di dia kamanami na nami mangula kaulaon. Ramoti maluhutna. Dia jupang nasida kahamolon hakasusaan. Di damar 33. Di mangula di pemerintahan ASN. Pegawai swasta. Nadong perusahaan na. Ramoti matutu. Dung dijugul honasida na martangiang. Dung di habeng eto nasida kaparukilon Jepang nasida matutu akalas ni roha akar ros ni huriam nama kirim di pasu-pasu para nakonon nungatung leleng nasida lahu berumah tangga pos roha nami Tuhan na diukap hodo di tikina haga beoni di tonga-tonga ni keluarga nasida akan na tua-tua nama wasmale dioloi nasida, dioloi hotang yang nasida, ima ala nungatung marumur akka anak akka boru nasida, lao marhamulian, lao marumah tangga be, dangadong dope surah kapitod dina, ale Yesus Tuhan nami, majujo do hamin wan di gasantang yang nami
asima roham patudu matutu isi managabe dongan na mangulu sirokap litodina aka ianakku ni ruas ni huriam pos rohanami di pasat hodo di tikki naung diatur ho dia ka keluarga na mangido aka pangiduan na dia ka rosni huriam na marsahid naung terdaftar di tikting sadarion ramoti ma pamalum pahiras pamatangna lehun gajang ni umur hagogon pakirimu na mangulu nang aka keluarga na marawat pe gonggomi ma mariti todim ruas ni huriam naung pidda sentong-tongan ni huriamo na posom amana misa mosir rap dohok keluarga tutu pasu-pasu di nganan nasida na baru aka pertangyangan di bagasan mingguon dohok pertangyangan pangapulion aka keluarga narade mana mueho mana mue dongana sahaporsiaon dohot hami aka ros ni huriam di ganup wilayah paingot hami asaro hami tutu mandapot ton partangyangani aka ulaun kategorial di bagasan mingguon pasu-pasu Tuhan saluhutna aka ianakon nami remaja pemuda-pemudi doho sikula minggu naung ujian dohot nanaing ujian pasu-pasu saluhutna ala di Yogyakarta odo kena konami mengelui aka parbinotoan asal merbisuk nasida ajari nak kami akan atoras laho para deon aka enak konami gebe pemimpin uluan di tonga-tonga ni negara nami di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni luat nami pasu-pasu nang ruas ni huriam na marulang tahun padongan saripion dohot hatu tubu di bagasan mingguon pasu-pasu nang ruas ni huriam nang pasahaton hamauliateon tu pembangunan do tuhuria perpuluhan dohot bunga altar ramoti nang aka parngulu nasida ale Yesus Tuhan nami on matang yang pengeduan nami mulak kami anon sang gerejaon dongani mahami pataru saat di bagasan nai pason dot aka ruas ni huriam ruas tamu narap marminggu dot hami pataru nasida manang sadari nasida mulak meninggal hon Yogyakartaon di bagasan hai pason dot las ni roha marhite Yesus saya martangiang amen hatani Tuhan di Heber 10:10 aleunang malupa hamu membahina denggan dot mangulahon asin roha ai di halo mohon debata do aka pelean sisongoni hita marede huhut pasahato pelean Marsaki tunadangoli gabe mangapuli pasu-pasu hari Tuhan sayu seon dabebi saya peon tangani Tuhan leo tuang hobi
Jongjong Mahita. Jongjong hatiku. Basuh-basuh kami, Tuhan. Tatangnya konma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorone saluhut silon leho na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para siya kami pilihanon patibulhon harajaon mutonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut molomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unang kami to gihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala saya dipasaorhon ma damena tutodim. Amin. Amin. Dihamu akama kainang haanggi ng pinaribot, hami na martugas di gerejaon dot isopo godang, mandok selamat hari Minggu matuhita sa luhut na. Horas!